Poliglotski način. Učite više jezika istodobno. Tema lekcije. Kuhinske radnje. Pripremiti. Preparar. Préparer. Preparare. Preparar. Kuhati. Cocinar. Cuisiner. Cucinare. Cozinhar. Rezati. Cortar. Couper. Tagliare. Cortar. Sjeckati. Picar. Hacher. Tritare. Picar. Narezati. Rebanar. Trancher. Affettare. Fatiar. Oguliti. Pelar. Éplucher. Sbucciare. Descascar. Oprati. Lavar. Laver. Lavare. Lavar. Isprati. Enjuagar. Rincer. Sciacquare. Enxaguar. Osušiti. Secar. Sécher. Asciugare. Secar. Prokuhati. Hervir. Faire bouillir. Bollire. Ferver. Piaržiti. Freír. Faire frire.
Friggere. Fritar. Peci. Hornear. Cuire au four. Cuocere al forno. Assar no forno. Peći na roštilju. Asar a la parrilla. Griller. Grigliare. Grelhar. Kuhati na peri. Cocer al vapor. Cuire à la vapeur. Cuocere al vapore. Cozer a vapor. Miješati. Remover. Remuer. Mescolare. Mexer. Pomiješati. Mezclar. Mélanger. Mischiare. Misturar. Uliti. Verter. Verser. Versare. Verter. Dodati. Añadir. Ajouter. Aggiungere. Adicionar. Zagrijati. Calentar. Chauffer. Scaldare. Aquecer. Ohladiti. Enfriar. Refroidir. Raffreddare. Arrefecer. Poslužiti. Servir. Servir. Servire. Servir. Kušati. Probar. Goûter.
Assaggiare. Provar. Začiniti. Sazonar. Assaisonner. Condire. Temperar. Ocijediti. Escurrir. Égoutter. Scolare. Escorrer. Pokriti. Cubrir. Couvrir. Coprire. Cobrir. Na Flashcard Zluna dostupno je više od 180 tematskih špilova, a možete učiti više jezika istodobno u bilo kojoj kombinaciji koju odaberete. Skenirajte QR kod, otvorite ovaj špil i složite svoju kombinaciju jezika.